Lo pastè vi pas plac en Lauraguès, secrzen Olivier de Serra. Laurauraguès, país de Cucaño, nisat entre pire neus e montagno negre, din un triangle format per albi, carcaszuno e Toulouso. Conegut per sai propriepritats medicinalos, lo pasè estabel èu recercat per pintres e tinuriè, perque d'aquelos fueèlho secados, lo hai mesos enbulos apelados cucaños, se n’esttra o culo unò. Lublau pastel. Trele da meggiano, lo pastel s’impimpausa a tal per sa qualitat fascio als produuits tinturs del nordrd. De 1462 a 1562 fa qu’isse in Berttaglie agida a laura ges. La plantu fabuluso culuro a tal Europa tutto, en traversant e un citagno capa l’Ocean At Atlantic, Espagno e Italia. A la testo d’aquelles esescambis, Tuusan s’impimpazon pau cap pauque Louri construiu alimento lummite del país de Cucagno, en caroo cantata al segle de Zenau per furès de Castelnaudari. En fai, la cliccero del pastel es exigenta, tangeruso efeito susuto als mercants pasteés. Vei, lo pastel es utilizata en chimio fino e en farmacio. La decuberto des Benfaits rejubenisceenz de l’oli berge de pastel, continuu de faire l’erbo de lauragès, in bertaer elizire del país.